Po ostatnio recenzowanej przeze mnie klawiaturze od Kruxa Atax Pro RGB TKL przyszedł czas, by zmierzyć się z jej mniejszym bratem, a mianowicie Ataxem Pro w rozmiarze 65%, który względem TKL oferuje nie tylko bardziej kompaktową konstrukcję, ale też lepsze przełączniki, pokrętło multimedialne czy wsparcie dla pracy bezprzewodowej, dzięki której jesteśmy w stanie zachować większy minimalizm na biurku, czy też na przykład wygodniej pracować poza domem. Moim zdaniem sprzęt prezentuje się naprawdę bardzo ciekawie, także lecimy, przekonajmy się, na ile go tak naprawdę stać. Powiem wam szczerze, fanem klawiatur 60% nigdy nie byłem, a to głównie przez to, w jak dużym stopniu ograniczały one szybką pracę i ile gimnastykowania się było, żeby skorzystać ze strzałek czy też przycisków funkcyjnych. W przypadku Ataxa Pro Wireless jednak te dodatkowe 5% robi robotę, albowiem mamy tu nie tylko odrębne strzałki, ale i delete'a, page upa czy page downa, no i znalazło się tu nawet miejsce na specjalne pokrętło do sterowania głośnością multimediów. Zacznijmy jednak od tego, co otrzymujemy razem z urządzeniem w zestawie. Oprócz klawiatury w pudełku znajdziemy również krótką instrukcję obsługi, plastikowy keycap puller i 180 cm przewód USB-C w oplocie do ładowania akumulatora oraz pracy przewodowej. No, zgodzę się, że jest to absolutne minimum, ale akurat w tym przypadku rekompensuje nam to niska cena urządzenia. Mimo to nie wpłynęło ona na jakość wykonania. Konstrukcja jest solidna i zwarta, nie ugina się i nie skrzypi podczas pisania, a i wygiąć ją gołymi rękami jest dość ciężko. Boczne krawędzie zaokrąglono, a przednią, na której umieszczono minimalistyczne, delikatnie połyskujące na tle matowej obudowy logo producenta, ścięto lekko pod kątem dla bardziej komfortowej pracy. Od spodu natomiast znajdziemy podwójne antypoślizgowe nóżki oraz specjalny przełącznik do aktywacji trybu bezprzewodowego. Ten działa poprzez Bluetootha w wersji 5.0 i umożliwia nam połączenie z klawiaturą do 3 urządzeń i szybkie przełączanie się pomiędzy nimi odpowiednim skrótem klawiszowym. O aktualnie połączonym urządzeniu informują nas te tutaj 3 znajdujące się na froncie diody LED, no a na pochwałę na pewno zasługuje również fakt, że współpracuje ona ze wszystkimi współcześnie wykorzystywanymi systemami operacyjnymi, takimi jak Windows, macOS, Android, iOS, a nawet konsole PS4 czy PS5, no i myślę, że z takim, nie wiem, Nintendo Switchem też problemu nie będzie, żeby tą klawiaturę połączyć. Kierując się na front Ataxa, przejdźmy do keycapsów. Wykonano je z PBT Double Shot, a co za tym idzie, są one wytrzymałe, posiadają chropowatą powierzchnię dla lepszej przyczepności naszych palców, no i wreszcie znajdująca się na nich czcionka jest prosta, ładna i czytelna, więc raczej do gustu przypadnie każdemu. Główne legendy nie są nadrukowane, więc nie będą się ścierać wraz z użytkowaniem, no i też przepuszczają podświetlenie w odróżnieniu od dodatkowych oznaczeń umieszczonych m.in. na przyciskach numerycznych czy strzałkach, które naniesiono zwykłą farbą i które w ciemności będzie po prostu gorzej dostrzec. Pod nimi znajdziemy bardzo popularne i cenione budżetowe liniowce, czyli Gaterony Yellow, natomiast to, co je wyróżnia, to dopisek Pro w nazwie, który oznacza, że wszystkie z nich zostały fabrycznie nasmarowane, dzięki czemu chodzą gładziej i ciszej. Mamy tu również pełny N-key rollover i anti-ghosting, dzięki którym możemy wcisnąć dosłownie wszystkie znajdujące się na klawiaturze przyciski w jednym momencie i tak wszystkie z nich zostaną rozpoznane w poprawnej kolejności i przesłane do komputera. A co lepsze, tyczy się to pracy nie tylko w trybie przewodowym, ale również przez Bluetootha. No i w tym miejscu myślę, że możemy się na chwilkę zatrzymać i sprawdzić, jak Atax Pro 65% brzmi. Oczywiście bez żadnych modyfikacji, stokowo tak jak tą klawiaturę otrzymujemy od razu po wyjęciu z pudełka.
Sądzę, że się ze mną zgodzicie w tej kwestii, ale Atax Pro 65 brzmi po prostu bardzo dobrze jak na mainstreamowe urządzenie. Przede wszystkim wyraźnie słychać i też czuć, że przełączniki są przelubowane, a dzięki dodatkowej warstwie wygłuszającej zastosowanej przez producenta i pogłos generowany przez obudowę został w dużym stopniu zminimalizowany, co też oczywiście ma wpływ na poprawę jakości jej brzmienia. Na pokładzie klawiatury znajdziemy również pełne adresowalne podświetlenie RGB, które jest naprawdę nasycone oraz równe, a i pod kątem jego jasności nie można mieć zastrzeżeń, nawet w ciągu dnia. Jedyna uwaga pojawia się w momencie podpięcia klawiatury do komputera przewodowo, czy to w celu naładowania akumulatora, czy też po prostu pogrania. Otóż lewy shift jest tutaj wskaźnikiem ładowania i aż do zakończenia tego procesu będzie się świecił stale na czerwono, nawet gdy całkowicie podświetlenie wyłączymy. Niby nie jest to nic uciążliwego, ale osobom pedantycznie przewrażliwionym na punkcie idealnego RGB może to minimalnie przeszkadzać. Samo ładowanie akumulatora od zera do pełna zajmuje około 4 godzin. Niestety nie mamy tutaj szybkiego ładowania, a producent deklaruje działanie do 10 dni w trybie bezprzewodowym, jednak nigdzie jasno nie informuje, że chodzi oczywiście o pracę bez włączonego podświetlenia, które jest tutaj głównym powodem drenażu baterii. Z nim ten czas spada tutaj do mniej więcej doby użytkowania, więc jeśli chcecie cieszyć się działaniem bez przeszkód, klawiaturę i tak warto po skończonej pracy codziennie, góra co drugi, trzeci dzień, to oczywiście zależy od jej intensywności, podłączyć na noc do ładowarki. Fajnym featurem, który staje się coraz popularniejszy w coraz tańszych konstrukcjach i tutaj też go znajdziemy, jest multimedialne pokrętło do sterowania głośnością systemu. Przekręcając je w lewo czy w prawo możemy oczywiście ściszać lub podgłaśniać muzykę czy inne multimedia, ale możemy też je wcisnąć i w ten sposób wyciszyć wszelkie dźwięki wychodzące z komputera. Co ciekawe, nie jest ono ograniczone tylko do tej funkcjonalności i w oprogramowaniu możemy bez problemu zmienić funkcję kliknięcia na przykład przewijanie utworów czy play pauzę. Samo korzystanie z niego jest naprawdę satysfakcjonujące, działa ono bez większego oporu, a zarazem wyczuwalnie akcentuje każdy skok i zmianę swojej pozycji, także sterowanie głośnością jest naprawdę precyzyjne. No i na koniec oprogramowanie, które może i najpiękniejsze nie jest, bo po uruchomieniu wita nas niezbyt eleganckim interfejsem z czcionką Times New Roman na czele, ale całe szczęście powierzone mu zadanie pełni bezproblemowo. Ustawimy tu kolor i tryb podświetlenia, zmienimy przypisanie konkretnych klawiszy, czy wreszcie skonfigurujemy makra, tak więc to co najważniejsze i najbardziej przydatne oczywiście się tu znajduje. Przechodząc do podsumowania, naprawdę wypada mi Ataxa Pro 65% pochwalić, bo przez ostatnie dni korzystało mi się z niej jako mojej głównej klawiatury bardzo przyjemnie. Zarówno granie, montowanie czy pisanie scenariuszy wypadło tutaj super i myślę, że sporą rolę odegrał w tym ten rozszerzony o 5% kompaktowy układ 60. Cenię sobie też na pewno bezprzewodowy potencjał tego urządzenia, aczkolwiek brakuje trochę w sprzęcie gamingowym tej łączności radiowej na 2,4 GHz, która sprawiłaby, że Ataxa Pro 65 można byłoby wykorzystywać do gier niekoniecznie podłączając go przewodem do komputera, bo po Bluetoothie to opóźnienie jest odczuwalne i niekoniecznie grało mi się w ten sposób komfortowo. Na pewno miłym dodatkiem byłby tu również Hot Swap, który w tym segmencie klawiatur zyskuje w ostatnim czasie coraz większą popularność, ale przez zamontowane tu fabrycznie bardzo dobre i przede wszystkim nasmarowane przełączniki, nie mamy na co narzekać. Warto również docenić ładne podświetlenie, dobre i równo ułożone nasadki z PBT, i też oczywiście multimedialne pokrętło, które bardzo lubię we wszystkich klawiaturach, bo jest dużo bardziej konwencjonalne niż jakieś skróty klawiszowe. No i w końcu cena. W przypadku Ataxa Pro 65% wynosi ona 300 zł, co plasuje go raczej w tym segmencie klawiatur dość tanich, bo musimy pamiętać, że bądź co bądź jest to konstrukcja bezprzewodowa i pod kątem ceny może ona konkurować co najwyżej z propozycjami Redragona, Endorphi, ewentualnie Sharkuna, a musimy pamiętać, że będą to wtedy klawiatury mniejsze, bo 60%, i też pozbawione tego multimedialnego pokrętła, które mimo wszystko jest bardzo wygodne. Także jeśli szukacie czegoś dobrego i kompaktowego w 65% rozmiarze, to moim zdaniem to będzie najlepsza aktualnie dostępna na rynku propozycja, którą co ciekawe kupicie w naszym sklepie z linku pod spodem, także tam Was odsyłam, jeśli jesteście nią zainteresowani. A tymczasem będziemy kończyli ten materiał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, i widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć!